Hello, friends, viewers khan. Mobile Bazar te ahina ase aji. Just say, tahan la shop tu. Location bishi easy ase. Check kuri na. Aru tahan la gari khan bi yate dina ase. Yate para jaise koile toh Burma Camp Police Point ase de etu je. Thik police point ase. Aru ephale jaise koile toh bazar te jai jabo etu Burma Camp bazar la na. Toh etu ase tahan la thik police point para toh olop ahile toh ase. Aru yate ase je, Saint Paul Church toh na, Burma Camp laga. Toh very easy location toh yate police point para osor te ase de tahan la bazar te na, dukan toh. Toh thik etu Pan Bazar laga next te aru aha time te tahan la etu signboard bi eni dikhi jabo rasta para na. Etu ase. Etu contact number etu ase tahan la de. Anytime apni khan phone kuri kena kotha kuti kuribole paribo de. Ami bi yate para he phone loise de. Eni tahan phone toh bhal bhal bikai de tahan na. Aru koa nishina phone bi eni lasting ase. Ami koi 2024 te loa laga ase de etu. Moi etia use kura phone toh na. Toh etia bi use kuri ase. Toh bitor te enika ase tahan la. Sadi khan etu ase, owner toh, brother toh eman handsome ase, sabi nai. Tai tahan la YouTube te already apni khan dikhi thakibo, Mobile Bazar laga, as usual. Toh aji bi tai la dukan te pai na ase. Moi laga friends khan kunuba hudi thakise. Ami bi etu laga dukan te hi loise, maiki moikhan bi koisile. Tate khan bi sai sabole mon ase, kini ase koina koi thaka para viewers khan. Etu ase de, dukan toh, malik toh etu duita ase. Sabi, eman handsome handsome boina ase. Aru dukan bi eman bhal para upgrade kuri dise, sabi nai. Poila toh enika thaka nai, etia toh sabi de. Eman upgrade kuri dise. Aru etia tahan stock te notun olop saman ahi kena ase. Etu morom para ami request kuribo yate malik logote, bhai logote olop ekta ekta kurina koi dibole karne. Hoile bi etu phone logote ki ki offer di ase aro? Yate apni warranty pai jabo na. Acha. First of all, warranty pai jabo, data cable pai jabo, tempered glass pai jabo. Acha. Ya 4G la stock ase. Acha, acha. 5G la stock ene charger khan bi pai jabo, bhal side para. 5G laga de? Hoi, 5G. Okay, okay, okay. Aro price tu olop tu discount kuri na kineka ase? Price tu ami khan already discount kurina ase, hoile bi apni la side para ahile koile toh olop slightly negotiate kuri dibo na. Acha, acha, acha. Ei je, viewers khan, ami la side phale para ahise koile toh discount kuribo koi ase de. Toh ahise koile toh moi laga etu loi kena ahibi de. Ena hoile toh apni khan discount pai jabo de, moi la side phale para ahise koile toh. So please, yate para start kuribo de. Etu Google Pixel 7 Pro. Google Pixel laga. Ai, eman bhal ase phone sabi tu bhai. Aru price bi reasonable price ase, sabi nai. Eman, please, apni para koi dibi na ne, ekta ekta kuri kena. Etu hoi jabo apni la Google Pixel 7 Pro na. Acha. Tinta piece ahina ase. Etu hoi jabo black color te. Etu duita hoi jabo snow white te na. Acha, acha. Condition ekbar dikhai dibi, condition. Eman bhal ase. Brilliant condition te ase. Etu la price toh 25,500 ase, hoile bi etia discount te kurina ase, toh etu pai jabo only at 24,500 with charger pai jabo Google Pixel la na. Etu Redmi Note 10 4G model ase etu. All original, never open, never repair thakibo. Display khan sob company la ase. Eku change hua nai etu khan toh. 75 ase. Etia discount kurina ami khan 72 te di ase etu khan. Etu bi Realme 7i, 4 GB RAM, 64 GB storage. Condition ekdam brilliant ase. Eku repair shipair nai de etu khan toh. Sob company la ase etu khan toh. Eman sabole bhal ase de. Notun notun ase de. Brand new ase de. Etu toh Samsung A32. Etu olop bhangi na ase. In display fingerprint thakibo. Etu khan ami khan dia ase etu only 4500 te. All original ase etu. To jodi takhan yate display change kuribole mon hoile bi change kuribo paribo na? Hoi, hoi, aram para. Yate para. Samsung Galaxy A31. Brilliant condition te ase etu bi. Never open, never repair. Sob company la ase display khan. Seal ase phone khan toh. Etu hoi jabo ne 65 te ase. Pai jabo apni etu. Vivo V15 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage. All original, display khan eku change hua nai etu khan toh. Sob company la ase etia bi. Seal ase pura. Etu pai jabo only 7500 te. Realme X2 Pro. Pura gaming phone ase etu. In display fingerprint thakibo. Etu hoi jabo 75 te hoi jabo etu. 7500. Hoi, Realme X2 Pro, 6 GB RAM la. In display fingerprint thakibo etu bi. Realme 7i, or Realme 7, sorry. 6 GB RAM, etu bi gaming phone karne ase etu bi. Etu hoi jabo only 75 etu bi. Fresh condition te ase. Gamers khan karne. Oh, gamers khan karne aram para. Etu Oppo K3. Oppo camera ase. 4G phone ase. 6 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Etu la price only at 75 etu bi. Camera karne bishi bhal ase etu bi. Etu hoi jabo Samsung Galaxy F22, 4 GB RAM, 64 GB storage. Pura fresh condition te ase. Etu la price jabo only at 7000. Fresh condition te. Discount? After discount. After discount. Hoi, apni la side para aru ahile to aru olop solop, olop solop milai dibo pare. Ai je. Vivo V17, 8 GB RAM, 128 GB storage, in display fingerprint thakibo. Etu la price jabo only at 7200. Etu Oppo A54, 6 GB RAM, 128 GB storage. Etu all original ase etu bi. Eku change fench nai. Etu la price jabo only at 7400. 7400. Asol te 7000 yate takan enika likhi dina ase. 78 likhi dina ase. Discount 7. OnePlus 5T, purana model ase, hoile bi bishi bhal model ase etu cholabole. 6 GB RAM thakibo. Price jabo only 6500 after discount. Hoile apni la side para ahile to aru solop milai dibo paribo. Aru moi la side para pai thakile to discount kuri dibo koi ase. Sabi, takan already yate price khan to di kena ase. Hoile bi aru etu la opor te bi discount kuri kena di ase. At the same time, moi la side para pai thakile to aru takan etu bi discount kuri di ase. Aru etu logote charger bi pai ase na? Cable pai. Cable, sorry, cable pai jai ase. Aru 5G hoise koile to charger pai ase. Sabi na, iman, ami bi yate, etu moi kuntu phone use kuri ase, etu yate para loise, charger bi paise de. Aru ekdum fresh use kuri ase. Hai, handsome ase. Aru apni iPhone khan lage koile to iPhone khan bi ahibole ase, stock to punchibole ase, 5G khan bi, 5G phone khan bi punchibole ase. Kiman deri time nisna lage? Ene this week la bhitor te pai jabo niki? Yeah, sabi na. Apni kuntu variety lagi ase, etu sob pabole ase yate. Hoi, hoi, Mobile Bazaar te. Yate ekdum ami alag khan te bi hudi kene birai saise de. Hoile bi koa nishina. Osor te bi moi duibar tinbar jaise. Kintu ekta Rail Gate phale yate ki ekta ase. Osor te ekta second hand la dukan ekta ase, olop age te jai kena. To moi tate bi first jaise, hoile bi moi laga budget hisab te ami adjust kuribole para nai. Thik yate ahile yate para loi kena use kuri ase, yate bi fresh use kuri ase. Ekdum easy ase, tahan la location moi age te dikhai dia nishina. Bazar la na, tahan la to etu ase. To apni khan eni ahile to yate police point etu ase je. Etu police point ase de. To yate para ahise koile to easy ase. Etu thik ST Paul Church to yate ase. Aru yate para jaise koile to bazar phale ulai jabo de. Etu hi ase tahan la main dukan na. To yate para gusise koile to sob apni yate para pai jabo. Aru contact number khan bi of course tahan la te bi display kuri dibo aru. Aru koa nishina aru phone sob eneka ase. Etu tu komti ase aru tahan ahi, bishi consignment aru bi ahibole ase ena baki ase de. Etu para sai thakiba aru please viewers khan khushi paise koile to like aru subscription kuri dibi de.